lakum dinukum dapat deh, waliyadin nggak dapat. Kata ula-ulai sidin, lakum dinukum walad dolin jasidina. Karam tuh terjadi itu. Kata nang di belakang, kenapa 2 kali bamin? Itulah aja kaum, kenapa aku disuruh jadi imam? Akhirnya terpaksa surangan-surangan. Nang satu lain lagi, imam betahi cacak. Rakaat pertama tahi cacak tuh ada di telapak betis imam. Jadi begitu mau melihat tahi cacak, subhanallah jamakmum. Lah bingung lah imam. Pikir imam di mana salah saya? Orang baru serakaat dapat di mana salahnya? Subhanallah. Panas imam. Orang kada salah disalahkan. Mandang ke belakang, apa salahku uji imam? Jangan di belakang, subhanallah tahi cecak aja. Itu terjadi. Habis bubar sembahyang. Nang apa aja mun berang tuha atau kada pati dipakai kede. Bini game sudah tuha kada pati dipakai kede lagi. Lah barang tuha kayak apa? Buat tuhaan. Nah mau begamat nang apa mau sudah mangga. Nasi kong mangga, nasi kong mahiyak ada solalo. Aduh hai. Tuan Guru Kiai Haji Fahrudin Nur untuk memberikan mau'idhah hasanah. Waktu dan tempat kepada beliau kita persilahkan. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, wabil khusus pimpinan majelis taklim, beserta orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih saya sampaikan kepada pimpinan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda dalam sebuah hadisnya, kata Nabi, al-afiyatu ala asyrati aujuhin. Kesejahteraan, keselamatan ada 10 macam jalannya. Khamsatun fid dunya wa khamsatun fil akhirah. 5 macam perkara ada di dunia, yang 5 macamnya lagi nanti ada di akhirat. Setiap kita ingin hidup selamat, setiap kita ingin hidup sejahtera, cuman terkadang salah melangkah. Maka Nabi memberikan arahan supaya kita jangan salah melangkah. Untuk mendapatkan keselamatan, yang pertama al-ilmu. Hidup ini harus berilmu. Hidup harus senang dengan ilmu. Hidup harus senang dengan orang nang berilmu. Kenapa? Karena kata sahabat Ali, al-ilmu khairu miras. Ilmu itu sepaling baik warisan. Maka itu kata Nabi,
man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang mau menempuh jalan untuk menuntut ilmu, hadir di majelis ilmu, maka yakinlah bahwa kita yang senang itu sudah Allah mudahkan jalan menuju kepada surga. Cuman kata Imam Syafi'i radhiyallahu an, orang hendak masuk surga itu amalannya ada 4. Pertama, kata beliau, kerjakan perintah Allah. Yang kedua, tinggalkan larangan. Cuman dalam kitab Nasaihul Ibad, kita nih payah meninggalkan larangan dibanding mengerjakan perintah. Kalau mengerjakan perintah banyak orang bisa, tapi meninggalkan larangan yang payah. Tulak yasinan bisa nyambeti orang alih. Bulek yasinan nyambeti makanan gawian. Ada saja lah. Umpama di kampung kita nih ada orang sugih hanyar pindah. Rumahnya itu lokasi hagen rumah tuh 1 hektar. Di halaman rumah ditata yang begitu indah. Tangganya gin belingkar kayak ular sawah nang belingkar tuh nah. Kayak rumah nang ada di film Indosiar. Yang film Suara Hati Istri. Yang ku menangis membayangkan. Entah rumah siapa di syutingnya kada tahu juga. Sugih orangnya, rumahnya 4 tingkat, lalu inya hendak mengadakan selamatan rumah hanyar. Sekampungan kita diundang bisa datang. Begitu datang, sekalinya acaranya pembacaan Simtud Durar di tingkat bawah, kada dipotongnya. Sejam hanya selesai. Ujar tuan rumah kita naik ke tingkat kedua. Dikira jemaah makanan, rupanya belum. Membaca berjanji pulang. Sampai selesai. Sudah habis itu, ujar tuan rumah kita naikkan pulang ke tingkat 3. Disangka makan, rupanya belum. Pembacaan maulid tiba pulang. Sudah habis membaca maulid tiba, naik ke nangka 4. Ada jemaah betakon. Ujar jemaah kita nih naik ke 4 nih makanan kenapakah? Oh tuan rumah belum. Omai pak aja ganang nasib kawan. Kawan yang datang nih ada yang belum makan. Oh janang tuan rumah ulun ada nazar. Kalau selesai berulah rumah 4 tingkat, ke-4-4-nya dibacakan cerita kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ulun benazar. Oh jemaah benazar juga pak ai. Tapi jangan melibatkan orang. Ini terlibat kami. Mun sampean benazar pian ya sorangan membaca. Kenapa kami diumpatakan? Tapi karena sudah terlanjur tinggal setingkat lagi 3 jam dah. Paksa begamat sini naik ke tingkat ke-4 membaca dia ulami. Habis membaca dia ulami sekali nang keluar apa? Bubur kacang. Maka bubur kacang tadi sesuduknya di atas tuh sendoknya kada berdiam. Kunyok sana, kunyok sini, kunyok sana, kunyok sini karena kebanyakan kuah pada kacangnya. Tuhuk menghirupi kuahnya, hanya ada tamu kacangnya. Pertanyaannya, kira-kira bulik dari rumah orang tuh sangguplah kada menyambat ya? Potongan nang berjilbab di hadapan ini ada harapan. Paling sampai ke simpang sana harunuman dah. Percuma aja jadi orang sugih aroh bubur kacang. Aku jisidin walaupun susah kalau bubur kacang 3 kali seminggu ku lawan. Padahal kan orang rumah kada salah. Di mana salahnya? Inya mau undang kita salah lah, kada. Membaca maulid Ali Al-Habsyi salah lah, kada. Membaca berjanji salah lah, kada. Membaca diba salah lah, kada. Malah sunat. Membaca apa maulid dia ulami salah, kada. Disuruhnya bubur kacang salah lah, kada. Yang salah siapa? Ceritanya nanti salah. Orang jangan cerita gitu. Kada kawa kita meninggalkan menyambati orang, kada kawa. Berarti kan ngalih meninggalkan larangan daripada mengerjakan perintah. Kemudian orang tahlilan, maunya kita tulak ke orang tahlilan tuh ikhlas saja, tulaki aja. Orang bertahlil aja. Orang berdoa, beramin aja.
Ada hidangan disuruh makanan, ada disuruhinya burikan. Cuman bila minggu hadapan mau undang lagi, jangan tulakan. Nang ketiga amalannya supaya nyaman masuk surga, belajar mengasihi para aulia Allah. Siapa dia? Al ulama warasatul anbiya. Letakkan orang alim di hati kita, apalagi ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beruntung kita yang dapat meletakkan orang soleh di dalam hati kita. Tapi lebih beruntung kalau kita ada di hati sidin. Maka orang yang meletakkan orang alim di hati itu jalur surga nyaman. Karena ujar Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Sesungguhnya ada nanti dari kalangan manusia yang masuk surga majjanan, cuma-cuma, gratis. Menurut hitung-hitungan orang ini tipis harapan, hendak langsung surga tanpa hisab itu tipis, tapi ternyata lepas hisab. Lalu ditanya, manhum ya Rasulullah, siapa mereka ya Rasulullah? Ujar Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama, yang orang di hatinya ada menyayangi ulama. Karena al ulama warasatul anbiya, ulama itu pewaris daripada Nabi. Ulun katamu kitabnya 3 buah, lain-lain nama kitabnya. Nanti di akhirat jar ada hamba Allah nang hendak digiring masuk ke dalam neraka. Cuman Allah dengan maha pengasih, maha penyayang, maha pengampun, disuruh Allah malaikat coba panggil tuh hambaku nang hendak digiring ke neraka, dipanggil. Tanyai selama hidupnya pernahlah duduk berkumpul dengan orang-orang alim. Makanya kita hari ini beruntung dapat duduk dengan ahli bait Rasulullah, untung banget. Ini dalil kita di akhirat kaina. Apabila sudah kata Allah nya masuk surga dengan rahmatku bersama mereka orang nang alim tadi. Rupa kada pernah juga. Ditanya lagi nang kedua, pernahkah sekampung? Makanya kita ini beruntung pernah sekampung dengan orang alim. Di Kalimantan Selatan ini untung banget, sekampung dengan Datuk Kelampayan, sekampung dengan Guru Sakumpul, sekampung lagi dengan nang pendiri nang Darussalam tuh. Jadi banyak banget orang alim di Kalimantan nih. Beruntung pian, jangan kemana-mana lagi, berdiaman di sini aja, jangan pindah, apalagi ke Tungkal no kami jangan, mengalih kami Maharagu, di sini aja berdiam. Untung sudah. Rupanya kada ada juga di kampung tuang alim sudah. Tanya nang ketiga, pernahlah makan taimbai orang alim sehidang. Makanya ulun waktu di Pekalongan di Jawa Tengah, ulun munduk di Pekalongan 4 tahun dengan pondok pesantren Al-Mashhad, pengasuhnya almarhumlah Mbah Kiai Ahmad Syubki Mashhadi, sekarang anak sidin yang melanjutkan. Ulun munduk di sana tuh kalau makan sehidang dengan para habaib, dengan kiai paling senang, karena di Pekalongan itu banyak para habaib. Di sana ada haul 14 Sa'ban. Jadi saya pas puasa putih 3 hari, tinggal yang terakhir lagi lulus jam 4 imbah asar, besetop motor di hadapan. Sakalnya Mbah Yai kami berempat berading nang alim tuh dalam motor tuh. Ada satu ketua moy, sakalnya singgah sidin mengajak saya pergi bersama sidin. Kopiah ini gin sidin mengambilkan. Ulun masang baju, sidin umpat mengemayakan. Kenapa? Karena kiai sudah menghadang, sidin kiai juga. Akhirnya masuk ke dalam sampai ke tempat sekitar jam 4.30. Jam 5 hampir. Rupanya ada acara haulan para habaib dan para kiai. Ulun duduk dekat dengan kiai, pas berhadapan dengan almarhumlah Habib Ahmad bin Habib Ali bin Habib Ahmad sahibul haul Al-Attas. Pas berhadapan mertuanya almarhumlah Habib Tahir nang di Tegal. Jadi pas berhadapan jam 5.30, tinggal 20 menit lagi buka puasa. Makannya nasi samin, pupuk kambing nang besar tuh malintang di dalam talam tuh. Pas saya sehidangan, saya tinggal setengah jam lagi, 20 menit lagi buka puasa. Saya bingung, macam mana ini, teruskan puasa kah makan kah? Pikir hati, kapan lagi makan sehidang dengan Habib Ahmad nih? Mungkin kesempatan tidak datang 2 kali. Kalau puasa bisa nanti bisa, esok kau puasa pulang.
Tapi kalau sehidang nih kapan? Ini kebetulan aja Bang, karena saya dengan Kiai Ulun maka tahadap akhirnya Ulun makan. Biar nanti kalau ditanya oleh malaikat, pernah tak makan sehidang dengan ulama? Bukan ulama saja, tapi ahli baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau luar biasa harismanya kalau untuk di Pekalongan. Habib Ali itu waktu meninggal dunia lautan manusia. Saya alhamdulillah jam 2 malam sedang bangun malam, ada pengumuman telah berpulang ke rahmatullah. Ternyata Habib Ali meninggal subuh Jumat. Saya jam 3 ke sana, Habib Ahmad panggil saya, minal Jambi Barakah, yang dari Jambi disuruh mencium jenazah beliau. Pertama kali saya mencium, baru itulah salah cium pulang, tercium hidung sidin. Kata Habib Ahmad, jangan, dahinya diulang lagi. Setelah habis sholat subuh tidak bisa lagi mendekat. Orang lautan manusia luar biasa. Jadi pernah sehidang dengan orang alim itu merupakan keistimewaan yang luar biasa. Rupanya kada pernah juga sehidang. Tanya, pernah tak menyayangi? Jadilah kepada orang alim. Kalau pernah, sudah dosa diampuni, masuk surga dengan rahmatnya. Maka itu kita nih, letakkanlah orang-orang soleh di dalam hati kita agar kita masuk surga dengan rahmat Allah. Kita hendak membawa amal seorang tipis, maka berpeganglah kita kepada orang nang mulia untuk mendapatkan rahmat Allah. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Maka kita kada boleh putus asa dengan rahmat Allah. Jangan kalah dengan orang berkabun. Orang berkabun tu kada pernah putus asa. Ditanamnya nior, habis matian dimakan babi. Tahun tu ditanam din pulang, habis matian kena kemarau. Tahun tu ditanam din pulang, habis matian kena banjir. Tahun tu ditanam din pulang, nior berbuah, si dinang menanam matian. Orang berkabun sampai ke mati, kada putus asa. Maka kita jangan putus asa, selalulah hadir di majelis ilmu. Kenapa? Karena hadir di majelis ilmu, itu ilmu adalah warisan Nabi. Selamat amal apa tidak tergantung ilmu. Amun beramal kada beilmu, dah ada harapan. Buktinya sudah karam sembahyang ada di daerah sana Riau. Ulun diundang ke sana, orangnya semalam masih hidup tahunan tadi. Itu sembahyang sidin mun di sana namanya kaum masjid, tukang tunggu masjid tuh. Rupanya orang imbah maghrib aruhan kaum kada diundang. Nah, itulah tuh aturnya kaum ini diundang. Ini kada jadi sidin tertinggal. Orang imbah tahlilan, imbah berdoa, rupanya terlambat. Mungkin makanannya nyaman, terlambat. Sidin azan, ada diundang Bang azan sidin sampai waktu isya. Rupanya ada tamu 2. Nah begitu tamu 2 nih tadi, dikira sidin tamu ini bisa jadi imam. Rupanya kada. Kamat sidin. Begitu kamat, imbaham. Batu tunjulan jadi imam. Oje kaum, situ jadi imam. Uji sidin kada, kami numpang sembahyang, situ jadi imam. Batu tunjulan kalah kaum, karena berdua musuh satu. Ditunjulin berdua, tak maju kaum. Sembahyang jadi imam, baca Fatihah lapas, membaca surah tersangkut, membaca qul ya ayyuhal kafirun itu kan rawan sasat ujungnya tuh. Nah alhamdulillah, lakum dinukum dapat deh, waliyadin nggak dapat. Kata ulai sidin. Lakum dinukum walad dolin jasidina. Karam tuh terjadi itu. Kata nang di belakang, kenapa 2 kali bamin? Itulah aja kaum, kenapa aku disuruh jadi imam? Akhirnya terpaksa surangan. Nang satu lain lagi, imam betahi cacak. Rakaat pertama tahi cacak tuh ada di telapak betis imam. Jadi begitu mau melihat tahi cacak, subhanallah jemakmum. Lah bingung lah imam. Pikir imam di mana salah saya? Orang baru serakaat dapat, di mana salahnya? Subhanallah, panas imam. Orang kada salah disesalahkan. Mandang ke belakang, apa salahku? Uji imam. Jangan di belakang, subhanallah, tahi cecak aja. Itu terjadi. Habis bubar sembahyang, maka dah bisa. Namun kada beilmu kada bisa. Ada kisah pengantin hanyar. Nah, kali ini ada kejadian. Aku ulun dapat diurang juga. Pengantin hanyar nih hendak sembahyang, hendak bermalam di rumah mintuha. Dikira minantu, mintuha ini penyembahyang. Dikira mintuha, minantu penyembahyang. Padahal sama asli kada penyembahyang. Tapi bagus juga, baik sangka.
Jadi minantunya sebelum ke rumah mintuha menukar lo kitab panduan azan, panduan sembahyang menukar dah. Cuman azan itu kan panduannya Allahu Akbar, Allahu Akbar 2 kali. Tulisannya kayak itu. Subuh pertama tak dulu minantu bangun, minantu azan. Allahu Akbar aja minantu. 2 kali aja sidin. Wah jamin tuha mantap minantu ko nih. Bisa menyingkat azan. Lakas saya bodoh, mbak bodoh, mbak imaman. Minantu jadi imam. Minantu karena merasa mintuha ada di belakang, membaca Fatihah belagu habis-habisan. Nang mintuha kada mau kalah juga. Mbak amin belagu juga. Asik belalaguan sembahyang talimpua. Orang 2 rakaat bantainya 3. Himba sembahyang mintuha betakon. Jangan mintuha kenapa nak ikam maka sembahyang subuh 3 rakaat. Janang minantu bertanya ke mertuanya, memangnya bahja di kampung ini berapa pasaran sembahyang subuh? Janang mintuha orang pasarannya 2 juga. Maka itu bahajanya mana karena subuh ini telanjur 3, berarti subuh esok kita serakaat aja lagi. Mana bisa? Mun kada beilmu kan payah. Makanya kita ini penting berilmu. Maka itu kata Imam Syafi'i, laisa ba'dal faraid abdal min talabil ilmi. Tidak adalah perbuatan yang lebih baik setelah mengerjakan yang diperdukan Allah dibanding menuntut ilmu. Kata Imam Sufyan bin Uyainah, lam yu'ta ahadun ba'dan nubuwah syai'an abdal minal ilmi wal fikhi. Kata Imam Sufyan bin Uyainah, tidak ada seseorang yang diberikan Allah pangkat yang paling tinggi setelah pangkat kenabian dibanding ilmu dan paham fikih. Orang kalau berilmu nyaman, orang berilmu ini kasarnya makali orang gin boleh. Ada kisah di Jawa Timur katanya terjadi, tapi saya kada dapat juga dalil yang sahih, cuman orang berkisah. Bila kada betul orang itu yang salah. Saya kan membantu-bantu saja, membantu orang salah. Jadi orang ini hendak berkorban, sapinya 1, sapinya sikong, tapi hendak berkorban orang belepan, sapi sikong. Kenapa? Karena inya anaknya banyak, hendak berkorban seperanakan. Orang beheri kan bebanyakan anak, punya prinsip ikan belanak masak wadi, banyak anak banyak rejeki. Amun wahini ikan belanak masak kuning, banyak anak mama paning. Apa kada paning? Dilarang keluar malam, kamarian keluarnya bulik malam. Jana umak kenapa ikam keluar malam nak kan kada boleh keluar malam. Ulun mai kada keluar malam, kada aja ulun keluar kamarian tadi cuman bulik malam. Janang umak ayu haikam mun nak keluar malam tapi bulik jangan tengah malam, soalnya subuh nyar bulik. Janang umak kenapa ikam maka subuh mama pang jaga kada boleh jangan tengah malam. Jadi aku bulik subuh aja. Napa kada paning kawitan mun behari kan orang nyaman bebanyakan anak. Kami ading beading jangan salah awan nang kaguguran 16 orang. Mama syuting juga, sikong mama kami 16 orang. Hayan ulun kami ini pembanyaknya sudah. Jadi ulun ceramah ke daerah Riau. Ada guru di situ. Jadi ulun takuni berapa ikong anak guru 18 ya. Mai julun ngini orang kayak bisi pabrik seorang 18 anak. Orangnya kurus saja. Rupanya orang kurus ini membahayakan juga. 18 anak. Jadi hendak berkorban beimbai seperanakan balapan. Uja guru kada boleh sapi sekong hagen betujuh pihan. Amun balapan tertinggal sekong. Ulun jamun daripada sekong tertinggal baik peraya berkorban. Mun kami bakendaraan di akhirat kena anak sekong berjalan cakap berjalan beritaan aja siden. Marah aja guru tasarapian aja. Jadi siden mendengar-dengar ada orang alim di kampung. Nang jarang kemana-mana kada pati dipakai orang lagi nya guru tem sudah tua banget kada pati dipakai gitu lagi. Ulun nih gini sudah tua ada dican lagi orang benjar dan mau undang mangalih mah ragu nerai. Nang apa aja mun berang tua atau kada pati dipakai gede bini gini sudah tua kada pati dipakai gitu lagi. Lah barang tua kayak apa betul tuhaan. Nah mau begamat nang apa mau sudah mangga nasi kong mahiyak ada solalo. Aduh hai. Jadi bagaimana di kampung ada mau kalah junan Tuhan bagaimana di kampung didatangi sidin bolehlah guru ya kami ini berkorban sapi sekong tapi belepan
Oh ya guru tuh boleh hai guru orang di sana madahan kada boleh. Ya guru siapa yang bilang kada boleh? Boleh hai. Sapi sikong belapan boleh. Cuman aku nak batakon Jasidin, anakmu nang paling haloi itu ganal ke halus kah? Oh Jasidin, anakku masih haloi lagi. Kada ganal belum, tapi balik aja sudah, tapi haloi. Randah pulang. Halus, kami sana haloi, tahu di sini. Kecil, halus. Kami sana haloi, bahasa sungai loh kok, hujung sungai. Karena datuk kami orang Berbay merantau 150 tahun yang lalu kada bulik lagi. Jadi kami ini termasuk Banjar Sasat di sana kada kau bulik. Nah, perlu ikam ketahui Jasidin, sapi itu kan tinggi ganal, anakmu kan halus rendah, otomatis kan anakmu kada kawa bakal yakat naik ke atas nginto. Omai guru ya jangan tertinggal anak ulun ada Jasidin usul supaya anak pian jangan tertinggal, pian menukar kambing seikong. Hagin kenaikan anakmu ke atas, masuk akalnya. Akhirnya berkorban sapi seikong, kambing seikong belapan boleh. Siapa bilang kada boleh? Jangankan belapan, sapi seikong 10 orang boleh, asal tambah kambing 3. Itu namanya kiai berpolitik namanya. Jadi kiai itu kada dilarang kada berpolitik, asal kana aja pakainya. Tapi kalau kada berilmu dasar makali orang juga. Ada kisah kawan ulun nang kisah nih, orangnya matian dah. Jadi orang nih berperahu jungkong, sekalinya tetamu pancing, mun pian kada paham pancing unjun, mun kada paham unjun pancing, mun kada paham pancing unjun, mun kada paham unjun bebulik ke pancing pulang. Tengah hari wabillahi taufik kayak lagi nyaman jadi penceramah nih. Mun modal sudah nak habis dibuli-bulikakan siapa yang melarang. Muntong-muntong ulun, nang bercakap ulun, suka-suka ulun, masalah buat lo. Gampang aja. Dapat pancing hanyut, diangkat sidin, sakalnya ternyata iwak tapah. Dalam kisah kada kurang 5 kilo. Dimasukkan ke jungkong, bingung hendak dibuang sayangannya, hendak diambil unjun orang, datang ke rumah guru, nang ilmunya kada cukup, cuman telanjur di kiau guru sudah. Datang batakon kayak pak guru aja, status ikan tapah nih, bolehlah kami makan. Iwak tapah ini bolehkah kami makan? Oh ya guru kada boleh, ini iwak orang. Tapi kada tahu guru aja ulun siapa nang ampun unjun. Kamana ulun membulikakan? Bulikakan ke adul kalau ku ihak ampunnya. Bulan ke ihak kalau ku adul. Oh ya guru tetap kada boleh hukumnya. Oma guru aja sayangnya leh. Cageran tadi guru aja cakainya boleh. Hendak ulun tatak 2. Nang sebelah buntut hagin ulun, nang sebelah kepala hagin pian. Kalau ku hendak masak asam pedas kah nyaman guru ai, terbayang ai parut tapah nih talonya tadi. Oh ya, kamu dibagi 2 kaina hulo. Ulun memang sudah ada membaca kitab bab bagi membagi, tapi belum selesai, belum imbah, belum tuntong lagi membaca. Ikam hadengin di sini Jasidin, aku menarusakan membaca, menuntung akan kitab tadi. Kalau kau ada dalilnya nang membolehkan Jasidin, sekalinya masuk ada lawas keluar, mau dibagi 2 aja, bolehlah hukumnya. Itu namanya kiai loka namanya. Kenapa? Ilmunya kada cukup. Makanya kita selalulah hadir di majelis ilmu. Amun bisi anak pian masuk akan ke punduk, bisi anak na sudah kada munduk lagi, selalu hadir di majelis. Ai guru aja ulun ni hendak banget nyakulahkan anak masukkan ke majelis, masukkan ke pesantren, tapi kami ni kada ada keturunan orang alim. Walaupun kada ada maraha kayak apa guru aja. Abahnya nih tukang jarat burung beburak, paniniannya tukang jarat harimau, datuknya tukang tangkap buaya. Ada keturunan orang alim. Kayak apa kami munduk akan marah ada kakadakah masuk akan kena ada aja tuh manfaatnya. Ada kisah guru kampung, di kampung ini guru bisi anak 4 lalakian. Jadi sudah bisi anak 4 tadi dimasukkan ke pondok pesantren. Begitu masuk ke pondok pesantren cukup tahunnya disuruh bulik. Jadi sidin mantis anaknya nih kayak apa membaca kitabnya, hadirakan kainya, bukti anu ja kai ai saksiakan nih
cucu pian nih bulik di pondok kayak apa bisalah baca kitab, disuruh alih abahnya ikam nang paling tuha baca kitab nih, bisakah? Sakannya kada bisa. Uji abahnya napa ikam ulah di pesantren lawasnya mundok maka kada bisa baca kitab. Ulun je bae di pesantren kada pati mendalami kitab, kada ulun mendalami ilmu dukun mendukun. Nah hamja abahnya kenapa ngini masuk pesantren keluar jadi mbah dukun, sarik abahnya, neneknya menagur ujak kayaknya kada usah disariki cucuan anakmu, marahinya berkah mundok tuh ada aja tuh manfaatnya. Berenaya abahnya takutan on kayaknya, sakalnya disuruh nang kedua pulang, sakalnya kada bisa juga. Uja abahnya napa kamu lah di pondok nak, maka kada bisa juga baca kitab. Ulun bahagia di pondok itu bukan mendalami kitab tapi belajar masalah bab patri mempatri. Jadi bila ada panci bucur ulun tampal, bila ada drum bucur ulun tampal, ada kuantan bucur ditampal, uang tukang tampal burit kuantan. Sarik abahnya, kenapa aja abahnya? Maka masuk pondok keluar jadi tukang patri. Oh jadi neneknya kada usah disariki anakmu, kena ada aja tuh manfaatnya, berkah mundok tuh ada aja manfaatnya. Walaupun pembabal nangaran suah mundok lain awan kada. Karena ya abahnya sakalnya disuruh nang ketiga pulang baca kitab kada bisa juga. Ujian nang abah napa kamu lah di pondok, aku ulun bahagia di pondok tuh belajar timbak menimbak. Nah jabahnya anak jadi pemain Arjuna sakung ini, maka timbak menimbak di pondok marah aja neneknya, lihat akan aja ada aja tuh manfaatnya. Nang terakhir jabahnya ikam harapan abah terakhir nang bungsu, nah ikam harus bisa baca kitab, sakalnya kada bisa juga. Ujian nang abah napa kamu lah di pondok, ulun bahagia di pondok belajar ilmu terabang. Nah jabahnya anak jadi pemain mak lampir sakung ini bisa terabang. Sekalinya tahun berganti tahun, rupanya ada raja kehilangan anak gadis yang cantik jelita. Lawas sudah mencari kada dapat di mana anak gadisnya hilang. Lalu raja membuat sayembara, siapa yang mendapatkan kalau nya bujangan dijadikan minanto dan dikasih hadiah istana sebiji. Hujan nang berempat bading berunding kayak pebang ya. Mun kita empat sayembara melaranai dapat istana sebuah, kita kan orang susah. Hujan nang abang ding kita sadar dirilah, kita ini kan orang tamatan pesantren, mana bisa bertarung di luar sana. Hujan nang ading abang kan mbah dukun. Nah, coba pang di dukun ini di mana anak raja tuh, ambil baskom isi banyu andaki 7 rupa bunga, dibacakan mantra kalau ku ada. Jual aja abangnya, aku kan dukun. Ambilkan baskom, baca mantra, puh tiup maungkong anak raja. Di dalam baskom, dalam bayangan di sebuah pohon dibawa burung Garuda, tapi di sebuah pulau harus berperahu, harus pakai jongkong, harus pakai kalotok ke situ. Han jabangnya kayak apa kita ke orang susah menyewa kalotok, kita kada berduit, gampang jenading kita mainjam jongkong orang aja, mun jongkong kada bayar. Mainjam aja, lalu berempat bading bakayuh jongkong menuju pulau. Sakalnya sampai di tengah laut, sakalnya bucur jongkongnya. Nah ham janang alpuang mati, kita mati karam jongkong. Oh jenading tenang, ulun kan tukang patri. Ditampalnya jongkong selamat ke seberang. Sudah sampai di seberang berunding pulang berempat bading. Kayak apa kita mengambil anak raja nang di atas pohon, nang dibawa burung Garuda, amun kita naiki bergerak terabangnya. Janang ading gampang, ulun kan tukang panah, panah aja burung Garuda tuh. Begitu dipanah masih lapas anak raja. Oh jangan abang kalau anak raja lapas gugur bisa jadi tapai. Oh jangan ading dah sekhawatir, abang tinggal panah burung Garuda kena ulun terabang menyambut. Begitu dipanah gugur anak raja, terbanglah ading nang paling bungsu. Akhirnya anak raja jatuh di pangkuan anak nang paling bungsu. Bulik menghadap raja bingung siapa yang mengawini. Oja abangnya, aku yang mengawini. Kenapa? Aku dukun. Mun kada aku dukuni mana tahu kandakannya. Oja na ading dah bisa. Mun kada aku tampal perahu, mau apa kita? Matian. Jana ading mun kada aku timbak burung Garuda kada melepas. Oja nang bungsu mun kada aku sambut jadi tampuyak itu anak raja. Lalu siapa yang mengawini? Oh ya abangnya kayak ini aja, kita musyawarah bahasa.
Aku bertakon janang adik jabang, ikam ding bisa terbang dulu mundok siapa ngirimi duit abah. Ikam ding bisa menimbak burung kuda tuh siapa nyulungi duit abah. Kainah lo. Ikam pang ding bisa menampal perahu siapa nyulungi duit abah. Abang pang jadi dukun siapa nyulungi duit abah. Mungkin itu sepakat saja kita anak aja nih julung ke abah aja. Abahnya lawas duda sudah. Alhamdulillah abahnya ini pang manfaatnya rupanya. Ternyata memundukkan anak, memasukkan anak ke majelis, manfaatnya dunia dan akhirat. Maka jangan bosan kita hadir di majelis ilmu bersama orang-orang soleh, bersama guru kita, karena itu adalah jalan menuju surga. Syuting lagi nya 5, 3 ulun tinggal. Nah, episode berikutnya. Yang kedua, amun hendak selamat wal ibadatu, hidup harus beribadah. Makanya orang-orang hebat tuh beribadahnya mesra. Kalau Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu beribadah malam selama 40 tahun, wudu isya sampai ke subuh kada batal. Mun kita bisa isya sampai subuh kada batal, tapi isyanya jam 3:30 subuh. Tarik subuh jam 4:30 bisa mun jam 8 sembahyang isyanya ada harapan kita, apalagi kebanyakan makan hubi ada harapan angin lapas terus karena kita banyak makan sidin kada batal wudu. Apa gawi sidin? Beribadah malam, setiap malam mengkhatamkan Al-Quran. Ulun masih tetamu lagi yang setiap malam mengkhatamkan Al-Quran kemarin di Banten, daerah Tenggerang kah, Abuya Mbah Dimyati Al-Hafiz. Setiap malam sidin khatam Al-Quran. Ulun ke punduk sidin tuh kada mau lebih 40 orang. Bila lebih ada nak ampih, kada mau kurang, bila kurang ada nak masuk. Sidin kada pakai lampu, kada sidin lampu lentera, pakai meja kedudukan sidin kulit kambing, hafal Al-Quran. Orang minta air ditiup sidin cuman tarang hati orang. Seorang tepir-pirut bebacaan muntong, tambah bungol anak orang. Ada berlangganan Al-Quran. Orang berlangganan Al-Quran itu makanya nang tadi banyak dibacakan Al-Quran, yakin aja tuh ya kayaknya hembusan Al-Quran itu membawa barakah. Jadi ulun bersalaman kuliling orang 200 kami bersalaman kuliling pas alhamdulillah sampai ke ulun. Sidin sudah 100 lebih usia waktu itu. Bersampai ke ulun bersalaman, ingkuti sidin tangan, mandang sidin ke ulun, isyarat buka muntong. Ulun buka mulut ditiup sidin, alhamdulillah dapat ketularan orang nang mengamalkan Al-Quran. Orang mesra beramal ibadah. Imam Malik tuh setiap malam beribadah malam, kalau guring satu mat aja itu pun langsung bermimpi bertemu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap malam mimpi Nabi. Yang kita kabila mimpi sekali juga, bualnya setahun. Bercerita terus pada sekali juga mimpi. Nang lain mana temimpi. Kita nih berusahalah umur 40 tahun pernah temimpi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena kalau kita temimpi Nabi ada punya keistimewaan, berdoa banyak-banyak, baca selawat, jaga hati. Insya Allah mudah-mudahan diizinkan Allah bisa bertemu Nabi dalam mimpi. Ini setiap malam bermimpi Rasulullah, bukan ngalang-ngalang. Sidin mimpi malam siang jadi kenyataan berkeramat. Men kita mana ada mimpi malam siang jadi kenyataan, tapi bagus juga karena mimpi kada karuan. Malam tadi mimpi disasah anjing, kalau esok jadi kenyataan kemana kita buka 2 kali tajuramba putus tali capal. Untung mimpi aja. Kadang kita nih mimpi bawa musibah. Malam tadi mimpi melihat buaya timbul tinggalam. Sekalnya esok kendaraan diambil dialir. 6 bulan nunggak kada bayar ambilnya. Itu namanya mimpi bawa musibah. Kadang mimpi dicutang-cutang musim nomor buntot, memasang nomor prokas, judi online. Kata nang kiai dari Jawa Timur kemarin, kadang anaknya malam disuruh guringan, subuh dibangunakan, bukan disuruh sembahyang. Takuni mimpi apa tadi malam nak? Ujian anak melihat warik bahai. Kemana buka? Ulun sasah bahai. Kemananya buka? Naik sepeda bahai. Berapa ikong wariknya? Seikong bahai. Onke itu jabahnya aku pasang 2. Sepeda angka 8, warik angka 1. Mau digendingakan kan 18 atau 81. Supaya jangan melisit aku pasang 2 aja jasidin. Ujian nang anak kain hulu bahai. Kenapa? Ujian nang abah. Karena warik tuh aneh bahai aja.
Kenapa? Maka aneh jabahnya. Warik itu jabahnya awaknya warik, tapi muhanya agak mirip abah aja. Mimpi kada senonoh lalu. Kalau sidin mimpi malam siang jadi kenyataan, kenapa? Karena mesra beramal ibadah. Imam Abu Hanifah tuh setiap malam beribadah dan jangan tidak mau bercakap kecuali dalam keadaan berwudu. Kalau Imam Syafi'i itu malam dibagi tiga, sepertiga malam memikirkan ilmu, sepertiga malam hagin ibadah, sepertiga malam hagin yang lainnya. Maka beliau pernah dengan Imam Ahmad bin Hambal, dengan Imam Yahya satu rumah. Sidin memperhatikan nang berdua nih. Imam Ahmad bin Hambal dari Isya sampai azan subuh sembahyang panggawian. Kalau Imam Yahya ini berebah putar kanan putar kiri, putar kanan putar kiri. Sudah imbas sembahyang subuh ditanya oleh Imam Syafi'i, hai Imam Ahmad bin Hambal, napa ikam gawi malam tadi? Berdiri berduduk sembahyang, apa nang kau dapatkan? Ujar Imam Ahmad bin Hambal, ulun menghatamkan Al-Quran dalam sembahyang satu kali. Ujar Imam Syafi'i, kampang Imam Yahya, napa ikam ulah putar kanan putar kiri gelisah? Aku jasidin mantas hai hadis 200 selesai, mana hadis sahih mana nang daib. Mun itu Imam Ahmad bin Hambal pian pang guru ni Imam Syafi'i, gurunya Imam Ahmad bin Hambal, berarti pian kada guring jo malam tadi berebah aja berenai nih, dikira guring padahal kada. Apa pian ulah ulun Imam Syafi'i malam tadi menyelesaikan hukum nang haram nang halal 200 hukum mengambil dari Al-Quran. Imam Syafi'i itu kalau sidin betangkulok 5 menit cuman sebagian Quran tuh kelihatan. Mun kita betangkulok sebagian rumah kelihatan, beres habis gin kelihatan, kucing maungkong gin kelihatan. Nah Imam Syafi'i Al-Quran kelihatan, cerdasnya luar biasa. Tapi cerdas sidin, mun kita ni kada cerdas, mun kita ni teka-teki aja kada cerdas. Ibu-ibu coba cerdas lah. Kenapa sapi maka beliuran? Kada dapat. Sapi itu kan beliuran. Kenapa maka sapi beliuran? Kebanyakan makan rumput kada. Karena sapi kada bisa beludah. Mun sapi itu bisa beludah, kayak pang beliuran. Ada dapat kan kada cerdas kita kan? Kenapa nyamuk setiap anak megot nging? Kenapa? Kada dapat. Karena nyamuk maisap darah. Caranya maisap bensin, bum. Kan bujur kan? Ada cerdas kita. Kalau Imam Syafi'i itu cerdasnya luar biasa, tidak ada yang didengar kecuali beliau hafal. Beliau mesra beramal ibadah. Maka kita hendak selamat harus senang dengan amal ibadah dan senang dengan orang ahli ibadah, sehingga mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah, husnul khatimah wassa'adah, amin Allahumma amin. Adapun yang ketiga warizqu minal halal, yang keempat wassabru ala siddah, yang kelima wasyukru ala nikmah, akan disambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.